gorí dibo, subhánallah. Aijja añára Allalla no de yátolla, aijja añárattún de asé duniyar fot dóra foredde. Asóle banaiyé de duniya añáralla né kaferólla? Añáralla banaiyé de Allaye, asman banaiyé de añáralla, zomin banaiyé de añáralla, doriya banaiyé de añáralla, faár banaiyé de añáralla, batac banaiyé de añáralla, bekkín añáralla banaiyé. Añára Allalla no de yátolla, aijja añárattú inor muhtaj ówa foijjé de. Mor muhtaram buzurg dustó, e hafta aklimor badcá Ibrahim Adham rahmatullahi alai, cómot lamba ói zargói, e Ibrahim Adham rahmatullahi alai Baitullattún bóle Baitul Mukaddasor mazé ebadot goríbar lagi. Hoçé ze? Zaibar cómot mazé hodún házur loi giyé. Ki loi giyé ze? Házur, házur. Házuror dana loi, házur ire kurma loi giyé. Zaibar cómot mazé bóle, e kurma loi zai Baitul Mukaddasot zai ebadot gorér, raitta zettót mazé fuañittar nomaz forér, feresta hodún bóle zaiyóre hoódde, ó feresta bái, eçé to manúic no táke, aijja nomaz foredde íba honnúa óiye? Náki bura amol beci goijjé, yián ekka sinta gorí soón sa. Cabanor fore ze ekkán mac aiyér, ze macor nam ki nam ze? Romzan hoódde yián en ekkán mac de, ze macore lot faibolla bóli Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam 2 mac age óite Allar hañsé dua gorédde, "Ó Allah, Romzan mac lot faifán ekka háyator mazé borkot de." Subhanallah. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Romzanore lot faibolla 2 mac age óite Allattú dua gorédde, "Ó Rabbul Alamin, Rojob macor mazé borkot de, Cabanor mazé borkot de. Ó Allah, Romzan foijjonto foóñsibán añár háyat lamba gorí do." Ze Rosúlottún honó guná nái, nobuwotor ageyó nái guná, nobuwotor foreyó nái guná, éilla nobi báiye Allattún dua gorédde, "Ó Allah, Caban macor mazé borkot di, Rojobor mazé borkot di, ó Allah, Romzanor ruza rái farifán, ó Allah, tui añár háyattan Romzan foijjonto foóñsai de na." Romzan mac yián en ekkán borkot mac de. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam fórmaidde, "شهر عظيم، شهر مبارك." Hozorot Salman Farsi rodiyallahu taala anhu fórmaidde, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Cabanor ahéri tarikka añárare lamba gorí waz goijjé. Rosule fórmaidde, "Ó mor ummotor jamaat ól, tuáñrar hañsé en ekkán mac aigiyé goi, mac aigiyé goi, شهر عظيم." Beci dhoóñr mac ekkán tuáñrar hañsé aiccé. Dinor etebare, raitor etebare dhoóñr óibo de no. 24 góntar mazé 45 gónta dhoóñr óibo de no. Amolor etebare beci dhoóñr mac. Allar Rosule fórmaidde, "شهر مبارك." Yián en ekkán borkot ola mac de, ze macor mazé ekkán rait asé, rait yián bóle 1000 macottún bare dhoóñr. Subhanallah. Mac yiánor mazé honó uggwá maincé zodi ekkán nek amol goijjé dé óile, Allah bóle kúci óiyoré manúic íbare forozor borabor sóab dibo. Subhanallah. Zodi honó ekkán foroz adai goijjé dé óile, Allar nobi formadde, 70 gán foroz adai goijjé dé, edin bóle sóab dibo. Subhanallah. Ei hísabe dhoóñr de. Ekbar subhanallah hoiba, Allah 70 bar subhanallah hoi de sóab dibo, alhamdulillah. Ek rakat nofela nomaz foriba, Allah bóle 70 rakat foijjé de edún sóab dibo, subhanallah. En ekkán mac, Allar nobi formadde, tuáñrar hañsé aigiyé goi. Toi mac yiánot ki gorá foribo de? Allah Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Ó iman ainno de maiyafua morotfua, Romzan macor mazé añí tuáñralla ruzare foroz gorí diyum. Mac yiánor mazé Allah balega musolmanor maiyafua morotfuar uore ruza ki gorí diyé ze? Foroz gorí diyé. Allar nobi formadde, ruza rakíle ki laf óibar óle? Allaye mac yiánot musolmanor uore ki foroz gorí diyé ze? Ruza foroz gorí diyé. Toi ruza zodi rakí dé óile laf ki óibo? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, mor ummotor jomaat ól, ze maiyafua morotfua Romzan Corif lot fai, fañs wokto nomaz foribi, foroz ruza rakibi, Allah bóle ruzadar unore Allah welcome goríballa jonnotor mazé bóle ekkán gate sazai raikké, subhanallah. Ruza rakóiya maiyafua morotfuare Allaye istekbal goríballa, welcome goríballa bóli jonnotor mazé bóle ekkán gate sazai raikké, subhanallah. Gate yiánor nam diyé de Roiyan. Ki nam ze? Roiyan. Rosule formadde, إن في الجنة بابا يقال له ريان. Ó musolmanor jomaat ól, jonnotor mazé Allah ekkán gate sazai raikké, gate yiánor nam Roiyan. Gate yián bái hon manúic zaibo de hoi faro né? يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Allar Rosul formadde, mor ummotor jomaat ól, Roiyan hoódde gate yián bái, ó manúic dhúki faribó de, ze maiyafua morotfua Romzanor mac lot fai ruza rakibi, tarabi foribi, fañs wokto nomaz foribi, Allah bóle gate yián bái góliballa thukin dibo ya. Ruza raikké de un góli faribó de. Zará ruza no raké, ítara gate yián bái gólito sailé ki no faribó ze? Góli no faribó. Allah bóle dhak dibo, أين الصائمون؟ Ó duniyar mazé ruza raikkó de manúic ól, hoçé aiyó, uri aiyó. Aziya añí tuáñrar sommanolla, tuáñra ruza raikkó de tolla, aziya añí Robbul Alamin tuáñralla en ekkán gate sazai raikki, ze gate bái tuáñra beggún jonnotot zaigói faribá, zaigói faribá. فيقومون. Uiththó sailé uçí no faribó. Ruza raikké de un baade oinno gún sur gorí gólito sailé ki no faribó ze? Góli no faribó. Duniyar mela, Dawot diyé de íba yó hár, dawot no de de íba yó ki? Hár. Keén hoó, honikka ot fán né? Honikka ot no fán. Dawot di diyé de hár, ar hodún thiañ diyóre, no diyóre diyé fán gorí hái zargói. Zattú mone hoó te goli fare. Mogor mor muhtaram buzurg dosto, Allar nobi formadde, لا يدخل منه أحد غيرهم. Ó musolmanor jomaat ól, gate yián bái ekmatro ruza raikké de goli faribó. Ze maiyafua morotfua Romzan Corifor dhoilla mac lot fai, zodi ruza no rakó óile jonnot yián bái zai no faribi, zai no faribi. Ruzar hoto dam sóro. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ruzar suwab Allah bole ferestara ta no diyaibo. Nomazor suwab Allah ye ferestara ta diyaibo. Kuran Corifor suwab ferestara ta diyaibo. Illa tosbih goró, tahlil goró, nek amol goró ya. Duniyair maze zedin nek amol goriba, Allar nobi formadde, beggín Allah bole ferestara ta diyaibo. Mogor ze maiyafua morotfua Romzan lot fai ruza rakibi, Allah bole ferestara ta no diyai, إلا الصوم وأنا أجزى به. وفي رواية وأنا أجزي به. Allar Rosule formadde, ze maiyafua morotfua Romzan Corif lot fai, Romzanor ruza rakibi, tarabi foribi, Allah bole ferestara ta no diyai. Allar nobi formadde, Allah bole nizor kudurotir áte suwab dibo. Subhanallah. Allar kudurotir áte ruza raikké de ítarar ki dibo ze? Suwab dibo, subhanallah. Uggwá maincóre prodhan montirir áte ekkán ki diye, gift di. Uggwá maincóre siyarmene di. Honnán dami óibo? Prodhan montiri diye de yián ki no óibo no ze? Dami óibo. Ó musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua Romzan lot fai, Romzanor maze tarabi foribi, Romzanor maze ruza rakiba, Allah bole kudurotir áte tore suwab dibo. Subhanallah. Ek rewayetor maze aiccé de, ítaralla suwab tuwab kissú nai, Allah nize taralla ói zaibo, subhanallah. Allah ói zaibo de, suwab tuwabor hotá no hoó. Allar nobi formadde, ze maiyafua morotfua ruza rakibo, ruza rakonor zoriya Allah nize taralla ói zaibo, subhanallah. Harun Rashid Badshah rahmatullahi alaihi, nam fúinno no ze, boro Allar woli accíl. Holifaye Abbasi ólor bútottu. Harun Rashid Badshah rahmatullahi alaihittún bole sairgúa bandi accíl. Hoó ze? Tinnúa beci cúndor. Uggúa be hala, sizikka hala. Badcáye hala zibá zibáre zikká za ikká loi zagói. Badcár fúañti fúañti raké. Badcá ibáre beci muhábbot goré. Harun Rashid Badcá rahmatullahi alaihi. Cúndori zuún asé, úne hoódde badcá ibá fool falla. Añára eén cúndor cúndor maiyafua tuáñr bade duniyar morotfuain beggún añáralla fool. Añárare saibálla, añáralloi matibálla, hoto juan fuain ól añárar fise fise gúre. Aziya badcáye eén hodún añárare fai, añárare kekkená gorí hát diyé dóro sa, cúde halun ibá loi mori zagói. Ei yián bole badcáye fúinne. Badcáye fúni ítarare zubane juab no di, badcá rahmatullahi alaihi uggúa bole cúnar thal maijjé, uggúa bole hírar thal, uggúa yakudor thal, uggúa mutir thal maijjé. Kimoti kimoti sairgúa ki maijjé ze? Thal maijjé, bandi asé de huá? Sairgúa. Badcáye sairó zonore dhaki hoódde, ó bandi ól, tuáñrar bútottún Zibáye ze thalor mazé át dibi, tuáñrar thal íbar girós bonibi, girós bonibi. Ze ze thalor uottú át diba, ezzon uggúa loi faribá de, duwá loi no faribá. Zibár uottú át dibi, íba aññí ar wafes tuáñrattú loi no félaiyum, tuáñra íbar ki boniba? Girós boniba. E hotá fúnonor fúañti fúañti cúndori tinnúa asé de hún bóle, baccár matá hóraf ói dóibo. Baccá eto boro ken añáre cáñs dilo, baccá eto boro ken mouka dilo bóli hoi, ezzone bóle uggúa uggúa thalor uottú át di félaiye. Ezzone uggúa uggúar uottú ki diye? Ó halu zibá asé, íba bóle de tíyai roiyé, na cúnar thalot át diye, na hírar thalot át diye, na mutir thalot át diye, honó thalor mazé át no di, halu asé de maiyafua íba, át tin sarai di bóle tíyai roiyé. Cúndori gune hoódde, ó halu, eilla mouka hodin ekbar fade, zibonor mazé ekbar fade, faiyódde mouka arai no felis, baccáye cáñs ekbar diyé de, thalar uggúa baki asé, tui íba toratori dóri fela. Baccá zodi wada hélaf gorí fele dóile, baccá hoiyé de hotáttun lori zargói dóile, ar kual dunileyo cáñs yián no fabi. Etolla tui uggúa ki losó na? Thalar uggúa asé de íba ekká dór. Eén hoiyér ar hala maiyafua íba óiyo no hoiyó, no óiyo no hoilé, baccáye bóle, ó dó halu, thalar uggúa baki asé, tui no dóri kiyólla tíyai roiyós sai? Eén hoiyér ar maiyafuaye hoódde, ó baccá sáb, one ze hotá hoiyó, one wadar uore asó né hoó sai? Ze cizor uottú át dibo, ciz yíanor girós bonibo hoiyó de, one wada yíanor uore asó né hoó sai? Eén hoiyér ar baccáye hoódde, ó halu, aññí wada yíanor uore así, aññí honódin wada hélaf no goijjúm. Eén hoiyér ar bóle, maiyafua uwá baccár fisóttu zai, baccár matá zai át dóriyóre, baccáre hoódde, ó baccá sáb, cúnar thalo no laibo, hírar thalo no laibo, añáttu tuáñre laadde bóli hoi, baccár matá zai baccáre dóri félaiye. Baccáre ki gorí félaiye? Dóri félaiye. Etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, baccáye hoódde, ó cúndori ól, tuáñra cúndor óileyo, tuáñra cúnar thal faiyó de baccá no fo. Íba zettór mazé baccá faiyé, gura duniyai faiyé de bóle. Baccáre faiyé mani haré faiyé de? Tuáñra tó muthé uggúa thal faiyó de na, íba cúnar haijja faiyé de no né? Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "إلا الصوم وأنا أجزى به." Ó ruza rakó yá maiyafua morotfua, ruza zodi rakódde óile, háramottú basódde óile, zeilla ruza raká foré éilla rakí, zeéngorí sola foré éilla gorí soillódde óile, jonnot no laibo, hóur no laibo, gilman no laibo, Allah nize tuáñralla ói zaiboi. Subhanallah. جنت و دوزخ کو یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں۔ حور غلماں جتنے نعمت آئے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Allaré zodi faiyí de óile ar kessú laibo né ze? Kiyá hoó ze? Zará Allaré faiyé, fura duniyai faiyé de no né? من له المولى فله الكل. Allaré faiyé mani fura duniyai faiyé de, fura zogot faiyé de, fura jonnot faiyé de, subhanallah. Etolla ó musolmanor jomaat ól, Romzan lot fai zodi Romzanor ruza rakódde óile, tarabir nomaz foródde óile, Allar nobi formadde, Allah Robbul Alamin tor zibonor guná maf gorí dibo, dibo. Allah bóle nize baze tuáñlla ói zaiboi, subhanallah. Ruza zodi raikké de óile, Allar Rosule formadde, tuáñra zodi 11 mac guná goijjó de óileyo, añára 11 mac guná goijjí né no gorí ze? 11 mac guná goijjí, nomaz no fori, bála ham no gorí, nek amol no gorí, nas gan sai sai zibon hárai, mogor ekkán mac faiyí de, mac yíanot zodi añára zodi gali no gorí, 30 ruza rakí de óile, fañs wokto nomaz fori de óile, Allar Rosule formadde, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Ó musolmanor jamaat ól, imanor sáte sóabor acá loi, ze maiyafua morotfua Ramzan Corif rat fai ruza rakibi, Allah bole íbar zibonor guná maf gorí dibo. Ya, zibonor guná ki dibo ze? Maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla añára beggún ruza rakíbolla toiyar né, incállah? Mogor Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من لم يدع قول الزور. Ó musolmanor jamaat ól, ruza rakí baade zodi gunáttun no basó de óile, ruza rakí baade óde óde Facebook solot de óile, ruza rakí baade nas gan sót táikko de óile, gunáttun no basó de óile, haramottun no basó de óile, Allar nobi formadde, "فليس لله حاجة." Illa wacá táikko de yián baade kessú no faibi, kessú no faibi. Etolla ruza rakíyo, mogor dase ruza rakón nan beci dhoóñr hotá no. Ek nombor boro hotá óilde ruza uáre sóli zana foribo, subhanallah. Ruzare ki zana foribo ze? Sóli zana foribo. Ruza rakí baade gunáttun basa foribo. Ruza rakí baade haramottun basa foribo. Ruza rakí baade gibotottun basa foribo. Ya beci manúic asé de ruza raikké, obazi fet bát ó dahá no fore, dui sair zon boi boi mosjidot boi boi gibot goré de. Mosjidot boi ki goré de? Gibot goré de. Gibotor guná yián hottór guná hoi faro ze? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "الغيبة أشد من الزنا." Gibot gorá hoó de yián bole zenar gunáttu bare beci hóraf. Nauzubillah. Kiyór gunáttu bare ze? Sáhabaye kerame fusár lodde, "Ya Rosulallah, وكيف الغيبة أشد من الزنا؟" Ó Rosul, ze gibotor guná hoó de yián zenar gunáttun bade kiyólla beci dhoóñr óiye de yián buzi no faillám, buzái do na. Ya Rosulallah, añára buzí de to gibotor guná eddur dhoóñr guná no, zenar guná beci marattok guná. Mogor one hoódde gibotor guná beci dhoóñr guná, zenar gunáttun bare beci hóraf. Ya Rosulallah, zenar gunáttun bare kiyólla dhoóñr óiye de ekká buzái do na. Hádis ibáre muháddisine ekram ókkole tin dhoilla gorí buzái de. Ho dhoilla gorí buzái de? Ek nombor ot mazé formadde, musolmanor jomaat, gibotor guná hoó de yián zenar gunáttun bare beci hóraf óiye de kiyólla hoi faron né? Ek nombor ot mazé gibot goróiya, gibot goríbar somot guná no buzer. Gibot goródde guná buzer niya? Íte guná no buzer to. Zena goróiya ka? Zena gorédde, ene mogor íte zena gorédde. Goríbar somot ki boli buzer? Guná buzér né no buzér ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, muháddisine ekram ókkole formadde, ze guná, guná no buzér, Allah bole illa guná ín touba goríbolla zibonot toufik no dibo. Ze guná goríbar somot guná buzér, illa guná ín zodi touba gorédde óile Allah maf gorí dibo ya. Ei hísabe gibotor guná kiyór gunáttu aró hóraf óiye? Zenar gunáttu hóraf óiye, ek nombor. Dui nombor ot mazé formadde, gibotor guná hoó de ín deké fán goré né, naki no deké fán goré? Deké fán goré né, no deké fán goré? Maincé deké fán mane gibot goré de. Kiyá hoó ze, ó mare, maincé no dekók, gibot gorí añí eka boiyóre kunot boi, en goré né, naki dui sair zon milaiyóre gibot goré? Allar Rosul formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Allar Rosul formadde, "Ó mor ummotor jamaat ól, Allah bóle somosto ummotor guná maf gorí dibo ya, mogor ze maiyafua morotfua openly guná goríbi, ar zonore no cormai no dhorai, ar zonor muntu muntu guná goríbi, Allah eilla guná honodin maf gorí no dibo." Ei hísabe gibot hodin maincé deké fán goré, zena hodin deké fán goré né, náki no deké fán goré? No deké fán guná zodi gorí, Allar hañsé fuañitta uçí, "ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." Zodi zena gorí baade fuañitta uçí zodi Allar hañsé uggúa sugór fanir fúça felaijjó, sugór fani neelon nan dorhar, Allah zibonor zenar guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Cúde zenar guná no, Allah Robbul Alamin hoto boro mohan. Boni Israilor mazé bóle uggúa manúic, 100 manúic kotol goijjé. Ho manúic ze? 100 manúic kotol gorí Allar wolir dake aiyé, hoódde, "Allar woli, añí 100 manúic kotol goijjí, beci dhoóñr guná goijjí, mogor dase mora eddin foribó, yián añí biccác goríya, attú hoboror mazé guná loi zaibolla mone no hoór. Ó Allah, hoboror mazé guná ekká sariyóre zaito mone hoór, añí goijjí de gunágin maf goráibar honó bebosta asé né?" Hoó sai. Añí goijjí de gunágin maf goráibolla honó bebosta asé né? Ibá hoódde, "Ó folana, goijjó de guná maf gorái faribí, mogor tottú zaga yián eri di fela foribó." Zaga yiánore ki gorí fela foribó? Eri di fela foribó. Folana omuk uggúa Allar woli asé, íbar dake zaiyóre tui touba gorgói, Allah tor touba kobul goríbo. Subhanallah. Ibáttun de asé guná loiyóre hoborot zaibolla mone no hoór, ibá de asé górottun bair óiye, zaite zaite hoddúr giyé, etor mazé uggúa bóle bura manúic laçi dóri aiyé, hanor gúrat aiyé hoódde, "Ó folana, tui duniyair mazé tákibar biza accíl de, biza ibár date fura giyé goi, mumin kai mari no faribí, tottú zagói foribó, ana malakul maut." Añí honnúa házir óiyi de? Malakul mout. En hoi rastar oddókor mazé bóle manúic ibáre mari félaiye, subhanallah. Zadde touba goitto zaga yiánot ki no fare? Foóñsi no fare. Etor mazé rahámotor feresta aiccé, azafor feresta aiccé. Azafor feresta hoódde, "Ibá beci manúic kotol goijjé, ibáre jahannamot loi zagói foribó." Rahámotor feresta hoódde, "Ibá manúic kotol goilleyó Allar hañsé touba goríbolla górottun bair óiye." Ei hísabe ibáre hoçé loi zagói forer? Jonnotot loi zagói forer. Ezzon loi ezzon thanatani diye, etor mazé thanatani diye, Allah Robbul Alamin Jibrailore bóle insafkar banai fathaiye, subhanallah. Jibrailore ki banai fathaiye ze? Jibrailore hoódde, "Jibrail, uggúa manúicor attá ruh loiyóre duwá feresta thanatani diye, tui ekká za sai, ibá neille de zaga yián loi, ze zaga zar zaga yián loi maf dibi, górottú neille de zaga yián lamba ói giyé goi, zikká zar ikká zodi beci nai bari ói giyé de óile, ibáre jonnotor faisala dibi ya. Zodi zadde zaga yián lamba táke ói, aijjó górottú neille de beci dure no za, en óiye de óile ibáre jahannamor faisala dibi ya." Jibrail aiyóre maf dibou bóle, ebbe zaga fuan fuan. Zaga ki óiye ze? Allah, do zomin, ekkena gorí górottú neille de zomin yián lamba ói zagói. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah Rabbul Alamin hoto boro doiyawala, hoto boro koromwala. Allah bóle zaga yiánore lamba gorí di, eto boro uggwá zollatore jonnotor, duniyattún bóle jonnotor tiket loi hoborot loi giyói. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, aijja añára 11 mac guná goijjí ri, 11 mac nomaz no fori, 11 mac zuwa kélai, zena goijjí, guná goijjí ya, Zettót mazé Romzanor ruza rakí, eftari muúntu loi, اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. Banda zettót mazé iftari muúntu loi, duno át tuli Allar hañsé dua goríbo, Allah bóle íbar somosto guná maf gorí dibo. Allah íbar somosto guná ki dibo? Allah Rabbul Alamine eftarir ottót mazé dua bóle ki goré ze? Kobul goré, subhanallah. Yára illa bekuf de, 10 tikka, 20 tikka ekkán sona butor filet loiyóre matat tái de, ó bazi dua goró na, no fúne, óde óde matat tá de. Hotó loiye, etón kán hoór, muazzin ibá bodoli fela foribo, ibá toratori kán hoór, uidi ín hoó de no ze, naki eçé no hoó? Allahu Akbar. Otoso iftarir thaim yián ekka ekka kimoti ni beci kimoti? Iftarir ottót mazé zodi dua goró de óile, Allah bóle íbar dua kobul goríbo. Allah bóle ferestare dhake de, ó feresta, aziya só, zibattún búko laiggé, hánayo házir asé, tiraco laiggé, faniyo asé, tarfore no de añí húdar dhorai, tuáñra bekkún sakkí tákiba, gobá tákiba, íbar añí zibonor somosto guná maf gorí dilam, subhanallah. Íbar somosto guná ki gorí diba lagi? Maf gorí diba lagi. Mor muhtaram buzurg dustó, e ruzar cómoi yián beci kimoti cómoi. Mor muhtaram buzurg dustó, zodi añára Romzanor mazé eilla ruza rakí baade mosóidot boi boi imamor gibot gorí de óile, muazzinor gibot gorí de óile, ar zonor gibot gorí de óile, muhaddisin ekram ókkole formadde, ruzar zoriya bóle ruza rakó yar ruza báñza goiya. Ruza báñza goi de, ere bútore ekkán kiyór zoriya yo? Gibotor zoriya yo. Tóile muhaddisin ekram ókkole formadde, zenar gunáttun bare marattok guná gibotor guná. Yára hoán buzi faijjí? Ekkán óilde ki, zena goróiya goríbar cómot dhorai dhorai goré, gibot goróiya gibot goríbar cómot mazé no dhoraiyóre goré, bolki guná no buzi goré. Ei hísabe zenar gunáttun bare gibotor guná ki óiye? Dhoóñr óiye. Dui lombor mazé zena goróiya de no deké fán goré. Dui lombor mazé zena goróiya no deké fán goré. Gibot goróiya maincé deké fán goré. Etolla deké fán guná goré de, eilla gunágar Allah guná maf gorí no dibo. Hoán óiye ziya? Diyan. Tin lombor mazé Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam mazé muhaddisin ekram mazé ze maiyafua morotfua gibot goríbi, gibotor guná zenar gunáttun bare beci dhoóñr óiye de, kiyólla hoi faro né? Gibot hoó de íba goríbar cómot mazé Allare dhora, gibot hoó de íba goríbar cómot mazé dilot ohonkari táke. Ki táke ze? Gibot gorér de íte buzé de añí bekkúntu dhoóñr. Íte kissú no. Añí ekzon manúic, en no ze. Íte gibot ká gorí, íte ki kualar de? Gom kualar de. Zibár gibot gorér, íba honó manúic no, añí ekmatro añí gom, gom de. Etolla gibot goróiyar dilor mazé ohonkari táke. Ki táke ze? Ohonkari táke. Allar nobi formadde, ohonkari hoó de yián Allar cador. Allah bóle formadde, ze maiyafua morotfua Allar cador loi thanatani goríbi, فقذفته في النار. Allah ítare jahannamor fuar mazé dibo. Nauzubillahi min zalik. Gibot goróiya, gibot goríbar cómot íbar dilor mazé ohonkari táke, zena goróiyar dilor mazé dhor táke. Ei hísabe muhaddisin ekram ókkole gibotor guná bóle zenar gunáttun bare beci dhoóñr. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ókkol, añára zodi ruza rakí baade, hás gorí maiyafuaindor bútore adot ín beci asé, asé né nai ze? Gibotor guná hottór guná sóo ze. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj gilde onora fúinno no ze? Biccác lane? Yá kiyá? Allaye ek ek nobire ek ek dhoilla mujiza. Hozorot Isa alaihissalamor zomanar mazé dhaktoror obab accíl. Etolla Allah íbare dhaktori mujiza diye, subhanallah. Hozorot Isa alaihissalamore mujiza diye de, mora manúic zinda gorí faitto, subhanallah. Kiyá? E zomanar mazé kiyór obab accíl? Dhaktoror obab accíl de etolla. Allah íbare de asé boigyanik ki diye, íbare de asé murda zinda gorí faitto, Zehónot talubiyar imma matár uore át diyé, Allah sekenor mazé gom gorí dito, subhanallah. Hozorot Musa alaihissalamor zomanar mazé zadugor beci accíl, etolla Allah ibáre mujeza diyé de zadu, mujeza diyé de ki? Zadu. Mor muhtaram buzurg dustó, Allahre eddin, Allah Hozorot Musa alaihissalam faní dite óiye de na. Hozorot Musa alaihissalam kuhe Turor mazé Allar loi hotá hoite giyé. Hár loi ze? Allar loi hotá hoite giyé de re. Allaye hoódde, "Musa, izhab ila Firaun." E Musa, tui Ferunor hañsé zo, Ferunore kolimar dawot dogói. Subhanallah. Háre dite hoiyé de dawot? Ferunore kolimar dawot dibolla Allaye Hozorot Musa alaihissalamore fathai. Hozorot Musa alaihissalam ai Ferunore hoódde, "Ferun, Allaye añáre fathaiye de, tore tui húdai dawa goródde bad di fela. Kul la ilaha, Musa kalimullah." Añí Allaye añáre di fathaiye de, Allar dawot dibolla, tui Allar uore ki an? Iman an, subhanallah. En hoiyóre ar Ferun hoódde, "Musa, añí nize húda, abbar tore añáre ze di fathaiye de, íba hon húda ó sai?" Añí nize húda, nauzubillah, abbar tore añár hañsé dawot di fathaiye de, íba hon húda? Musa alaihissalam hoódde, "Ferun, hon húda hoi faron de, íba cúde añár húda no, íba de asé tor 14 gucthír húda." Cúde añár no, tor no, tor baf dada bekkúnor húda, e húda íbar ki dibolla aiccí de? Dawot dibolla aiccí de, subhanallah. Eşk amad la ubali fattaku. Allah wala óle, Allar oli óle kiyóre no dhora. Añárattú dhor keéngorí, añára honó uggwá sádharon mazir muúntu íbar biruddé hotá hoi faijjum né? Mazi nas gan gorér, eçé gór itarár mazé waz fora diyé diya, añára bát hái dógi, kawal uggwá aní de asé, dhul baijjá diyé de, sádharon e dur pawar nai de hotá mana gorí no fari. Zodi Allar oli óito mana gorí faittó. Kiyá hoóde? Añárar bútore húdar dhor nai de tolla, mohólukor dhor beci. Hár dhor beci? Allah walar dilor mazé, mor muhtaram buzurg dustó, Allar prem beci accíl, Allar bálobaca accíl de, fura duniyaire no dhoraito, subhanallah. Hozorot Musa alaihissalam hoódde, "Ferun, Allar uore iman an, Allah añáre di fathaiye de, tui dawot kobul gor." Ferune hoódde, "Musa, buzílam tuáñr hotá. Tuñí nobi de yíanor, tuáñre Allaye añár hañsé dawot dibolla fathaiye de, tuñí nobi de yíanor honó document asé né? Tuáñttú honó proman asé né?" Hozorot Musa alaihissalam hoódde, "Ferun, asé." Allar nobi formadde, "Ó Ferun, añáre Allaye nobi banai fathaiye de yíanor document ki hoi faron né? Haza asaya." Añár laçí beiya, añár ki? Laçí. Hozorot Musa alaihissalam dúka ki accíl? Laçí. En hoiyóre bóle laçí uwá félai. Laçí uwá félonor fuañti fuañti laçí ibá eto boro uggwá át boni giyói de, engori a goijjé de, kitabor mazé lekédde, galor bóle e matá loi, e matá loi 40 goz, subhanallah. Engori a goijjé de, galor e matá de, e matá map diyé de, ho goz óiye de. Ferune deki tortor hába cúru, cúde Ferun no, Allar poigambor Musa hoódde bóle hába cúru goijjé, subhanallah. Allah hoódde, "Musa, tuñí kiyólla dhoro, tuñí no dhoraiyó, tuñí laçí ibáre dhoro, afi ibár laçí ói zaibói, subhanallah." Hozorot Musa alaihissalam dhoronor fuañti fuañti ódode ki boni giyé ze? Laçí boni giyé. Ferune hoódde, "Añí tor dhoilla zadugor loi hotá no hoi. Tui de boro zadugor, tor dhoilla zadugor añáttu házar házar asé." Hodún asé? Házar házar asé. Tor loi zadugor loi hotá hoibo de. Tui hoto boro zadugor de yían, tore daháiyum, añí daháilla zadu kéla foribo. Nauzubillah. Añí daháilla ki féla foribo? Musa alaihissalam bóle hoódde, "Añí mouka yían faidde ri." Mouka yían ki gorí de? Tuwai de. Kiyá? Añáttu fottí góre góre zai dawot diya muckil óiye. Zadu kéla saito zettór mazé bekkún aibó, bekkúnore ek sáte kolimar dawot di faijjum, subhanallah. Bekkúnore ek sáte ki di faijjum? Bekkúnore de asé maçor mazé, zatiyo futbol kélar maçot aizon goijjé, deit uggwá thík goijjé, añára bol kéla saito zai. Mor muhtaram buzurg dustó, Bol kéla soón nano haram, bol kéla doón nano haram. Kiyólla hoilé zuwa iín. Bol kéla mane ki? Zuwa. Zuwa naki no ze? Zuwa hoó de, eçé hottó 1000, oçé hottó 1000. Añí arile añárgún tui, tui arile torgún añí. Uska naam hai zuwa. Bol kéla mane zuwa naki no ze? Ar dui lombor mazé sótor kula. Añçur uore naki añçur nise? Añçur uore naki añçur nise? Hoijja óne no. Etolla ziínor mazé haram miya asé, ílla zita ziti asé, ínor nam haram. Aziya musolmanor mouloviyo zargói, háfezo zargói, mastoro zargói, bekkún zendilla kimoti ham táibo toh, ín bad di hoçé zargói de. Kéla de 11 zone, 100 zone saibólla, 1000 kemp tiya zodi fure dóile, e thaimor mazé gór fure dóile bekkún furi zaibo. Kiyá bekkún hoçé zagói de? Bol kélat zagói de. Ó musolmanor jomaat ól, bol kélat gili, nomazor thaim óiye de, nomaz foillí né? Moulovi nomaz foillí né? Tui de moulovi óitte gili, házar házar moulovi zar né no zar? Aziya tui keén moulovi óili de? Haram kélar mazé zodi tui zai sói barot dóile, tor bútore to moulovigiri no gole, tor dóilla moulovi dojjalor fise bak hábi de. Etolla Allah bekkúnore basibolla toufik dan gorouk. Kéla óile kéla bazi, mogor hónor gando hua foribo. Keén óiye? Aziya bol kélar dun nomazor thaim nomaz forer na? Ine zuwa. Ferune hoó de, ó Musa, ílla zeçé eçé zadu no kélaiyum, bol kélar maçor mazé zadu kéla foribo. Date uggúa ki goijjé de? Thík goijjé. Bekkúnolla bol kélar zasi sílaiba, zadugor ólolla bóle uggúa ki dress sílai, zasi sílai. Musa alaihissalamor uggúa ki goijjé? Sílai. Musa alaihissalamor sílai baade Musare hoó de, ó Musa, bekkúnor dress edilla ówa fore, tuáñttún dress íba fina foribo. Musa hoó de, ó zadugor ól, añí tuáñrar dóilla zadugoror lebas no findúm, wa libasut taqwa, añí tokuwar lebas findíyum, jonnoti fucak findíyum, tuáñrar dóilla zadugor ólor fucak findi añí tuáñrar loi zadu no kélaiyum. Musa alaihissalamore finai no fare, bahár surot bekkúne bóle, Musa alaihissalam zendilla jubba fori, itarattún bóle ílla jubba ódde fori, ka gat di maçar lama foijjé, subhanallah. Laimme, lami baade hoó de, ó Musa, tuñí age dahaiba né, añára dahaiyum? Musa hoó de, tuáñrar mon, tuáñrattú age dahaito mone óile fariba, añí zodi dahai, tarfore fariyum. Ítara bekkún bóle laçi félai, eto boro afol bóle bekkún Allar poigambor Musar ikká sotor dóri táikke. Dholla fana. Etór mazé Musa alaihissalamor laçi asé de, laçi zettór mazé félaiye, ítara zadugor ólor laçi bóle bekkún, afun bekkún ek goracot gili félaiye, subhanallah. Bekkún ki gorí félaiye? Gili zettór mazé félaiye, zadugor ól de íbar loi zadu kéla ham no solibo. Añára zadugor ólore duniyar hono zadugor óle oçai no fare. Íba zadugor no, deri no goijjó, deri no goijjó. La ilaha illallahu Musa Kalimullah. 70,000 e zadugor musolman ói giyé, subhanallah. Ekku moton musolman óiyer ar Ferun hoó de, ó zadugor ól, añí ainní de tuáñrare, tuáñra Musar átot ken iman anila, añí tuáñra bekkúnore fañsi di felaiyum. Aijjó deri asé, iman firai dile do, iman zodi firai no do, intu denot haçi felaiyum, intu banot haçi felaiyum, tuáñrare fañsi di mari felaiyum. Aijjó cómoi asé, toratori iman firai do. Mor muhtaram buzurg dustó, iman yián eto boro ekkán dami ciz, iman yián eto boro kimoti ciz. Ítara hoó de, ó Ferun, توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Ó Ferun, dorhar óile jan di felaiyum, tarfore iman no diyum. Subhanallah. Zadugor bekkúnore fañsi di mari felai, tarfore iman no de, subhanallah. Iman ekka ekka dami né beci dami ze? Yá añára imanore dam di né duniyare dam di de? Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Musa alaihissalam kuwe Turot Allare dhiki, اللہ را دو اللہ، قادر قدرت تو داری، ہر شے خواہی یا کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بجا کنی۔ Ó Allah, di façailá de Ferunor hañsé, hedayot dila de zadugor ore, Allah, tuáñr kela buzí no faillám. Hoórar ekkán asór táke, hoórar ki táke de? Musa alaihissalame hoódde, Allah, one añáre di façaiyó de Ferunor hañsé, har hañsé? Ferunore hedayot no di, zadugor ólore kene hedayot dila? Allah hoódde, ó Musa, zadugor ólore kiyólla hedayot di de hoói faronne? Zettót mazé zadu kélar maçot laimmos, arcór mazé Allah tolai hát di sai, dekí de ó Musa, ولباس التقوى. Tuáñr gaar mazé ze fucák asé, zadugor ólor gaar mazé zettót fucák ín dekkí, añí ar bordac no gorí, ítarare hedayot di félai. Subhanallah. Aijja añárar maa boináin bekkún endilla Yuhud Nasarar kalcar ká ektiyar gorér. Ítarar solafira, ítarar dres zettót mazé añárar maa boináindor gaat aigiyói, ítarattú ar Islami sola, Islami rulor uore táka, ítarattú gom norar, ítara kalcar, ítara estail honnúa loiye, Yuhud Nasarar gua loiye, kiyá? Ítara dres fine de bekkún Yuhud Nasara ólor átolla. Allah bekkúnor inottú hefazot gorouk, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e zomanat zadugor accíl de, Allah Musare ki banai di façaiye? Boro zadugoror zadu di façaiye, alhamdulillah. Kiyór zadu? Laçir zadu di, alhamdulillah. E zomanar mazé boigyanik ólor, sainzdar ólor obab nai de tolla, sainzdar ól beci, saintis ól beci óibo de tolla. Añárar nobire Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore 1400 bosór age gura asman siri, zomin siri, Allah arcor mazé Allah loi giyói, kiyá e zomanat tai manúic sanor decót zaibo de tolla. Kiyór decót zaibo de? Sanor decót zaibo de, yián hone hoi fare? Allah hoi fare de tolla, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah Jibrailor wasita loi dari sát tabka asman siri, lo Sidratul Muntaha, jonnot jahannam agagura gurai loi aiccé, subhanallah. Kiyá? E zomanar mazé e kafer mucrik ókkole e hotá hoibo de tolla, tuáñrar Islam dormor mazé honóggua sanot giyé de asé né? En hoibo de tolla, Allah muk sai dibar bancuwa añárar nobire, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Ya hoódde no né, hoódde Amerika beci torki óiye, hoçé zar bóle, sanor decót zar, asmanot zaite hoó ze, sát tabka asman uiththé hoó ze, sanor decót zatte, mor muhtaram buzurg dustó, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sude sanor decót no, sát tabka asman sijje, arco marco, illa Sidratul Muntaha foijjonto kros gorí, cóyan Allah loi dahá goijje, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, tóile añárar Islamor age aijjó zai faijje né? Huda ki kosom, honodin no faribó. Aijjó no fare, no faribó. Tóile e Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj gille re, jonnot óto giyé bóle jahannam óto giyé. Hoçé giyé de? اطلعت في الجنة. Rosule formadde, añí jonnotot giyí de re, jonnotor mazé hát di sai, فرأيت أكثر أهلها الفقراء. Jonnotor mazé bóle beci bák gorib ókkol deikké, subhanallah. Etolla gorib banaiyé de yiánor mazé kúci né náki naraz? Allar Rosule jonnotor mazé beci bák hondorare deikké, gorib ókkolore deikké. Yar baade Rosule formadde, واطلعت في النار, añí jahannamot hát di sai, فرأيت أكثر أهلها النساء. Allar Rosule formadde, yar baade añí jahannamot hát di saiya, jahannamot hát di sai de re, واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Jahannamot saiye de re, beci bák bóle jahannamot maiyafua ókkolore deikké, nauzubillah. Beci bák hondora deikké ze? Tóile jonnotot gorib ókkol beci, jahannamot beci bák hon táibo? Maiyafuain táibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cóbe Merajottún aiyóre hoódde, ó maiyafuaindor jomaat ókkol, tuáñra beci beci sodka goró, beci beci tuáñra touba goró ya. Allar Rosule cóbe Merajottú aái, maiyafuaindóre target gorí hoódde, ó maiyafuaindór jamaat ól, يا معشر النساء, ó maiyafuaindór jamaat ól, añí jahannamot giyí de eçé, فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Ó maiyafuaindór jamaat ól, añí jahannamot giyí de eçé, beci bák jahannamot maiyafua dekí. Beci bák jahannamot hondorá dekí? Maiyafuaindóre dekí. Maiyafuainde hañdi hañdi fusár lodde, فقلن وبم ذاك يا رسول الله. Ó Rosul, añára ki nomás no foridde né, ruza no rakídde né, zakat no didde né? Ya Rosulallah, one añáráre beci bák jahannamot kiyólla dekká? Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jamaat ól, tuáñrattún diyan duc asé. Ek nombor or mazé تكثرن اللعن وتكفرن العشيرة. Tuáñra laanot beci goró, nizor camir beci naformani goró. Laanot beci goré maiyafuainde, ar de asé camir beci ki goré? Naformani goré. E diyan harone maiyafua hoçé táibo de beci bák? Jahannamot táibo. Mor muhtaram buzurg dustó, aziya bortoman somajot maiyafuainde camir hotá maner né náki no maner de? No mane kiyá? Ítara hoódde nari furuc soman odikar. Íbar ze akkuare asé, añáro akkuar yián asé. Abbar íba hoódde añí beccóm ki? Íba zeilla openly soli faribó, añíyo soli faijjum. Añáre bada dile, e bada maintam no, hoór né no hoór ze? Ó maiyafuaindór jamaat ól, Allah Rabbul Alamin Kurane Pakot formadde, الرجال قوامون على النساء. Allah formadde, ó maiyafuaindór jamaat ól, Allah bóle maiyafuaindór uottún morotfuaindóre sordar banaiye. Maiyafuaindór uottún morotfuaindóre ki banaiye ze? Lidar banaiye, neta banaiye, sordar banaiye. Kiyá? وبما أنفقوا من أموالهم. Morotfuainde hamai hamai tore moór dedde tolla, tore hool dedde tolla, tore hana habar dedde tolla, sazoni sikissá hóros óite ze morotfuainde duk gorí, mehénnot gorí maiyafuainde der, etolla Allaye morotfuaindóre neta banaiye. Maiyafuaindóre ki banaiye Allah? Allah hoódde morotfuainde hamai aníbo, góror bútore maiyafuattú kontrol gorá foribó. Ya maiyafua górot no táki baáre baáre, ya morotfuaindóre hoódde tuáñra górot táko, bekkín Kuranor muhálef né náki hélaf? Aziya mor muhtaram buzurg dustó, چھوڑ کر قرآن کو مسلم، حق سے بیگانہ ہوئی، دین کو رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوئی۔ Aziya añára Kuranore bad di, duniyar feconore, duniyar estailore zettót mazé loi, zaga bazaga, añára bekkúne de asé beizzoti óinne no óiye, ekmatro Kuran cúri di de tolla. Mor muhtaram buzurg dustó, ó maiyafuaindór jamaat ól, Allar Rosule tuáñrare beci bák jahannamot dekké de, éçe bútore ekkán tuáñra camir naformani goró de tolla, cami zibá óibo, zodi jayez hamolla hókum goijjé, maiyafuar na hoibar hono odikar nai, íbattú oboicói kobul gorá foribó, íba somardar zer óilok goi, montiri zer óilok goi, tor cami niroc óilok goi, tui zeto boro muaddar boro óilok goi, mogor tottú camir nise, tor jonnot óile camir thengor nise, tottú camir hotá oboicói mana foribó. No manot dóile Allar nobi éilla maiyafuaindóre hoçé dekké ze? Jahannamot dekké. Mor muhtaram buzurg dustó, e jahannamot giyé de eçé Allar nobi formadde, مر بقوم لهم أظفار من نحاس. Jahannamot giyé de eçé en ekkán zaga bai zara, zaite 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 en ekkán zagar mazé foóñiccé goi, ze zagar mazé Rosul formadde, لهم أظفار من نحاس. Manúic hodúnor bóle nouk, eilla tamar nouk, muinna, sélor dhoilla muinna, 1 mail foijjonto lamba. Subhanallah. Nokkín ki óiye? Tamar. Nok ki ór? Tamar nouk, nokor matá ín beci lamba. Nokor matá ki ze? Beci lamba. E nokín loi bóle, يخمشون بها وجوههم وصدورهم. Nizor nokín loi, nizor galor bóle gusto engorí siri feler. Oñça mari ki gorí feler? Siri feler, sina engorí siri. Sinar mazé uçí uçí, sina bole siri feler. Eilla gorér, enguri muk uiththé, sina gom ói zargói, sina uçíbar fúañti ere ki gom ói zargói? Ibá óilla de asé, no tíai no zirai, 24 gónta de asé, ki gorát asé? Kúcali gorát asé, uçát asé. Allar nobi formadde, فقلت من هؤلاء يا جبرائيل؟ Allar Rosule dekí, Jibrail ottu fusár lodde, "Ó bái Jibrail, aijja en ocántit asé de, un hon maiyafua morotfua sai?" Jibraile juab de, "Ó bái Muhammad, un óilde onor ummotor ó maiyafua morotfua, ze maiyafua morotfuaye ar zonor gibot gorito, يأكلون لحوم الناس." In ó maiyafua morotfua, ze maiyafua morotfuaye ruza rakí baade, nek amol gorí baade, bála amol gorí baade, ze maiyafua morotfua ar zonor gibot gorér, e maiyafuain unore de, morotfuain unore Allah bole saza yián diye, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, muhaddisine ekram ókkole formadde, ruza báñza goi de, ere bútore ekkán kiyó asé, gibotor gunar zoriya ki báñza goi de? Ruza báñza goi. Allar nobi formadde, "من لم يدع قول الزور." Ó musolmanor jomaat ól, ruza raái baade zodi gunattú no basodde óile, háramottú no basodde óile, eilla ruzaye toré hone faida no dibo. Tóile ruza rakí baade ek nombor añárattún de asé, háiyum de hánagun halali ówa foribo. Ki ówa foribo ze? Fuañitta bazi biriyani di háila, mucór gusto di háila, inla deci kura di háila, mogor tuáñr tiyagun háram. Allar nobi formadde, "لا يقبل", Allah bole kobul no goribo, subhanallah. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, Allah fobitro, Allah pak, Allah ó maincór ó ebadot kobul goribo, ze maiyafua morotfua ruza raikké, ebadot goijje, nomaz foijje, mogor halali hána hái zodi ebadot goijje de óile, ín kobul goribo. Zodi háram háiyore zodi raite rait bór tahajjud foijje, raite rait bór de asé, inla de asé, Allar hañda, Allar dorbarot hañda asé, Allar nobi formadde, "لا يقبل", honodin Allah bole kobul no goribo. Etolla ó bazi ól, bái ól, bondú ól, bohúntu ruza aiyér, bála bála hoór, thík asé, mogor háram ne halal ín zasai gorí foribo. Aññí dini din bór ruza rakílam, zodi añár hánagun zodi háram óiye de óile, añár zodi iftarigun háram óiye de óile, fuaittar seheri hána háram óiye de óile, aññí ruza táikki de, uwaiccá táikki de, yián baade wallah kessú no faiyum. Etolla Rosule formadde, ó musolmanor jomaat ól, اتق المحارم تكن أعبد الناس. Háramottú basibi, Allah toré céctho ebadot guzar bonda banai dibo. Subhanallah. Kiyottú basa foribo ze? Háramottú basa foribo. Mor muhtaram buzurg dustó, aziya sai añára háram duniya gagura foilai giyói. Háram hondin, ikká saile háram. Hokki hondin? Eçé háram no de hondin asé? Gusto besoiya gusto beser, goru gustore mucór gusto bidai di. Allar kosom háram. Háram ne naki no asé? Ezzone boyan gorédde huzur, un añár dhaki gorur mahal asé, goru zora de giyé asé. Ezzone boyan gorédde gusto zora der bútottu. Hoódde huzur bekkún goru loniya, sair muwa zaite zaite kuri gún haçi, un bekkún hoódde muci zaibo, nauzubillah. Ó musolmanor jomaat, aziya eilla bebsa goríyore, fuañitta bibire hána diba, Allar kosom, لا يقبل, Allah totally kobul no goribo. Aziya duainna ól mas besor, aziya mas hoódde mafi anile, hoódde eçé ki, tin, ek pawa giya, ek pawa homi zagói. Aziya dui lombori malor ek lombori hoi besor. Aziya misá hoi besor. Hotá buzó, bebsa ziyánor mazé tui zodi durniti goijjó, tuálla háram, háram, wallah. Zodi háram hái aziya, goru gustore mucór gusto hoi besidde óile, hotá no buzó, eilla de asé dui lomborire ek lombori hoi besidde óile, Bormar no hoi, Bormar hoi gola didde óile, gorér né no gorér ze duainna óle? Gorér de no de? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, لا يقبل, eilla amodoni loi, nizor ruza rakíli, bibire rakíli, mosjidor mazé iftari dili, Allar nobi formadde, لا يقبل, Allah honodin kobul no goribo. Allah honodin ki no goribo ze? Eilla durniti goródun bóle, hoilla hoór ze, yián hádisor hotá no, añárar uggwá Ahmodiya modrasar mazé Moulovi Muhammod Jolil hoiyé, boro Allar woli íba hoiyé de, añáttu monot asé de ekkán kissá. Tin zone bóle uggwá haththól loi, hozon asé? Eçe kuá, hoóde kuá hísafe dam. Ki hísafe dam bóle? Ze zeto kuá háibi, eto kuár ki? Dam. Manúic uggwá beci salak kuá de, íte haththólor dana dú gili féle. Haththólor dana dú ki gorí féle? Gili féle. Íte há mazé beci háiye, ítattu thiya hom diya foijje. Ei za salak ne bekuf íte? Salak no ne? Ítar bóti dibi ki? Boro salak, añárar beilla salak eri. Mucór gustore, gorur gustore, mucór gusto banai fari. Eilla salak eri. Hotá buijjó né ze? Isa masore de asé añára baila mas banai fari dilla salak eri. Mor muhtaram buzurg dustó, zettót mazé haththól dana ziyada háiye, Allah eçé hodin ciz hozom goríbolla hoiyé, hodin no goríbolla hoiyé. Haththól dana radi háile feçe hozom goríbo, haththól dana ziyada háile feçe hozom goríbo né? Ratiya górot giyé. Hádisor hotá no sai abbar. Ustade nokol goijjé de hotá nokol gorí de. Ratiya bóle íbattú feçor bútore gudung gudung gorér, gúm no dórer. Tái tái eçé hoicá, tái tái eçé hoicá, íbattú gúm no dóre. Zettót mazé gúm no dórer, en en goitté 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 goitté, asimmit bóle íbattún bar zani aigiyé goi. Bar zani zettót mazé aiccí luça loi no tori. Longi findil di ana átot loi, duguri zaite lefin foijjonto no fosé. Góror mazé haththól gas asé de bari bise, haththól gasor gurar mazé mari di félaiye. Hoçé mari diyé ze? Fuaitté bóle ekka ekka fini fini zot di erar faihana zin asé in duwa giyói, haththól dara gun hoçé boiri, cíyoror mazé boiri. Maiyafuaindor ekkán adot. Honó ekkán ciz faile mottor hoçé bandilo. Gansa horór mazé bandilo no loze, sorottú aiyér. E mari cák ekkán fai, yián ólo bodi. Hotá buijjó né ze? Eilla maiyafuaindor adot. Maiyafua bóle biyáne fozorot faikot giyé, aiyé saádde haththól gasor gurar mazé ki dahá zar? Haththólor dana dahá zar. Íba hoódde, "Allah, haththól fagi giyói de añáre hoi no fari de no niya? Kuá gun hone há félaiye de?" Cíyale há félaiye. En hoi haththólor dana bóle beggún gansa horór matát bandi loiye. Bandi loi ai, fozorot mazé futunir baf nomaz fori aiccé ar, futunir bafore dó, futunir baf, toratori Cáh Bazarot zo, toratori Lamba Cíyar bazarot zai, hodún isa mas ano goi, illa bor fata aniba, illa kesa moris aniba. Íba zaiyóre bor fata, kesa moris, loilla isa ani di. Maiyafuaye górot zaiyóre, inore loilla isar matá erai erai, haththól dana di, bor fata di, noiya moris di. Tor mazé cúndor gorí rainde, íba de asé meçi haçibolla giyé goi, meçi haçi aiyér de 12ta baze, maiyafuaye cúndor gorí haththólor dana randi, muúntu di erar búkke tái no fari, eskai mari fet borai félaiye. Haththól dana loi hái ki gorí félaiye ze? Fet zettót mazé boijjé ekkená gorí uñcáicce. Fusár lodde, "Ó futunir ma, añí to tuáñre haththól ani no di. Añí tuáñre to haththól ani no di, tuñí haththól dana hoçé faiyó zai?" En hoiyér ar bibi hoódde, "Ó futunir baf, haththól ani no dileyó, gasor mazé haththól uggúa fari biyañçai giyé goi, haththólor kuá cíyale hái félaiye, haththólor dana gún ani, añí górot matá horór kunát gorí loi aiccí." En hoiyér ar bóli te galot át golai di. Ki golai diyé ze? Át golai di bumi gorá cúru. Bibire hoódde, "Ó bibi, añí zun faihana rasta bái bair gorílam, un abba tui gal bái ken golali?" Ó musolmanor jomaat ól, gorur gustore mucór gusto hoi besor, Romzanor mazé besibi, eilla durniti goribi, ek lomborire, dui lomborire, dui lombori hoi besibi, 2000 mazé óruwai goribi, eilla haththól dana funottú bair gori gal bái boribi. Allar nobi formadde, "من غش فليس مني." Allah honodin bóle kobul no goribo. Etolla amar muhtaram buzurg dustó, ruza rakíba thík asé, thík asé. Ruza rakíbar cómot fuañitta hána un halal né cek gorá foribó. Iftari loi muúntu boicco, iftari ín halal né haram cek gorá foribó. Allar Rosul formadde, "إن الله طيب." Allah pak, لا يقبل إلا طيبا. Allaye hálal in baade haram hái zedin goríba goró, fuañitta raite raitbor gúm no zo, raite raitbor ebadot goró, dine dinbor ruza rakó, لا يقبل, Allah honodin kobul no goríbo. Subhanallah. Haram háile Allah ki no goró ze? Hondilla kobul no goró soóze. Háfto akolimor badcá Ibrahim Adham rahmatullahi alaihi. Ki nam ze? Sáttan decór boro boro, boro boro, boro badcá, president dóro. G7, ya, duniyar maze sobse tuañ goródde G7 háttan dec no ze, eilla e zomanar iba super power, eilla G7 or ukkán accíl de, iba óilde honna Ibrahim Adham rahmatullahi alaihi. Ibattún bóle Allar marofot dilor maze boitói, Allare tuaito mone hoór. Dine dinbor ofisor ham gore, dine dinbor sorkari ham gore, ratiya górot gile bóle gúmo no dóre. Maincóttu tension táile gúmo dóre no ze, no dóre bazi, tablet há fore. Kiyá hoó ze? Añí taakid goijjí de, e duniyar maze yaba tablet iba eto ken dami boinne, taakid gorí sai de zorottú, hoó de huzur iín boro boro kumpani óle, boro boro MP, montri, ministar óle há de. Te ítara iín ki há, hoó de ítarattú duniyar maze tension furaiya to gúm no aiyé de, e boroi ba háiyore mental boni raite raitbor hára, nauzubillahi min zalik. Etolla boroi ba ki boinne de? Dami boinne de. Óine so onora taakid gorí so. Noóile gom manúic fol boni zargói diba lage. Tensionor zoriya manúic ólor ki no aiyé? Gúm no aiyé. Ibrahim Adham rahmatullah alaih tension, añárar tension no. Iba Allar tension, háror tension? Allar tension. Ratiya gúm gile Allar monot fore. Gúmo no dóre ar. Eddin bóle gan gar. جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب، جلن کی آگ کو مٹا دے خدایا۔ Ibrahim Adham, Allah tuáñke do Allah, tuáñr dase muhabbotor oin zalai dili, ó Allah tuñí hoçé asó de zagagan dahái do na. Ó Allah, añáttu ekka tuáñre saibólla mone hoór, tuñí hon zagat asó, zagagan dahái do, zaga yíanot Allah tuáñlle ekka dua gorítam. Neçar maze goijjai goijjai e hotá iín hoór. Ar din Allah Rabbul Alamine, Allah hoçé asé de zagagan dahái dibolla, Allah tuáñr sói, subhanallah. Allah hoçé táke ze? Allah hoçé táke? الرحمن على العرش استوى. Allah asóle táke de hoçé? Arcót. Allah arcót táke, mogor mor muhtaram buzurg dustó, mumenor kolbor maze Allah táke, subhanallah. Hon kolbor maze? من نگنجم در زمین و آسمان، لیکن گنجم در قلوب مؤمنان. Allah bóle fura duniyait no añçe, mogor uggwá mumenor kolbot Allah añçe, subhanallah. Tóile etolla uggwá mumen ekka ekka dami ne beci dami? Huzur sallallahu alaihi wasallam eddin Kaba góror engú dóijje, "E Kaba, tui en ken dami, tui en ken pobitro, aziya fura duniyar manúic tor góror maze ai dui rakát nomaz foribólla lokkó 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 kuthi tiya hóros gorér. Ó Kaba, mogor e hotá mani lo, tuáñttún bare beci dami uggwá mumen, subhanallah." Kabattún bare bout dami uggwá kolma foijja musolman, subhanallah. Eilla kolma foijja musolman añára leptinor gator maze házar házar dine no dize. Mor muhtaram buzurg dustó, cáire formadde, "میں حرم از حب سوز و آتش اندر کعبہ زن، ساکن بتخانہ باشی مردم آزاری مکن۔" Uggwá mumen hoó de ibare beizzoti goron nan, mumen hoó de ibare kotol goron nan, hottór guná hoi farone, Baitullare furai dile guná óibo ne no óibo? Kiyá hoó ze? Baitullah dhor ne mumen dhor? Kiyá hoó? کعبہ بنیاد خلیل آزر است از خزرا، کعبہ یک دل بہتر است۔ Kabattún bare bóle uggwá mumen hoó de iba házar gunná dami. Subhanallah. Kabattún bare házar gunná ki ze? Dami. Uggwá ki? Mumen, subhanallah. Aze eilla mumen añára de asé ekka ekka gorí ne beci gorí ze beizzoti. Allah bekkúnore toufik dan gorouk. Toi Hozorot Ibrahim Adham Allaré tuar, Allattún ibáre, Allah hoçé asé de yián zagai dibálla zettór mazé monce óiye, eddin bóle rati yián ettí salor uore hosór, hosór, hosór gorér. Ibrahim Adham neli saádde, manúic uggúa sodor uore ikká zar, ikká aiyér, áñçer ikká de ikká ki gorér? Áñçer. Ibrahim Adhame, "Ó dorwan, ó dorwan, tui hoçé giyós goi? Doroza kúla asé néki? Aziya salor uore sur uggúa dahá zar." Salor uore ki dahá zar? Tui doroza kúli raikkós néki? Etor mazé ibáye dhak de hoódde, "Ó badcá, añí sur no, dhaáñt no, toi tui ki? Añí uggúa Dimickor manúic." Hoçiyar bóle? Dimickor manúic, añáttu uggúa uñth azi giyé goi, uñthta tuaidde, subhanallah. Uñth azi giyé de ki tuaidde? Badcá hoódde, "Uçá tui ho lomboror bekuf, 14 lomboror bekuf no hono. Uñth azi gile maincé maincór hámar, maincór urat tuade, murat tuade, zonot tuade. Ó bekuf, aziya zodi tui kiyamot foijjonto salor uore, salor uore uñth tuadde óile fabi no zai. Eilla zodi tuar mazé kiyamot foijjonto tualiyó tui uñth no fabi." Subhanallah. En hoónor fúañti fúañti uggúa ceér fori juab der. اگر اینجا نیابم من شتر را، که بر تخت کجا یابی خدا را. Ó badcá, añí zodi salor mazé uñth no faidde óile, tuñí yó neçi neçi, ikká de ikká goijjai goijjai, Allaré tuaile kiyamot foijjonto Allaré no faiba. Allaré zodi faito mone hoó, tuáñr badcáyi, duniyar sabaci, duniyar ayaci torok gorí diya foribo. Tuáñr hástire mithai diya foribo. Hástire zettór mazé mithai diba, Allah wala, Allar marofot, Allaré tui lot faiba. Subhanallah. Allah dami bointo mone hoile, duniyar mazé dami bointo mone hoór, hásti mithai diya foribo, ki diya foribo? Sayyid Ahmad Kabir Refai rahmatullahi alaih, Toki Usmaniye Islahi Hutbator mazé leikké de, Sayyid Ahmad Kabir Refai hoódde ibá boro Allar woli, hottór woli hoi faron ze? Ibá bóle 24 gónta dua goitté de, "Ó Allah, añáre Allah, Modina zaibolla ekká toufik de sána. Allah, Modina zai, Allar Rosulor rouza mubarakot zai ekkán gorí cúma dibolla." Subhanallah. En hoi hoi dua gorí gorí táke. Eddin Allah pake Modina zaibolla toufik diye. Modina zaibolla zettór mazé toufik diye, Allar Rosulor rouza mubarakot dáke zai hoódde, في حالة البعد أرسلت إليها روحي. Ó Rosul, añí zettór mazé onottún dure accílam, onor zagar mazé añár ruúgan di façai, añár zagat, añár kayem makam, añár ruúgan di façai, onor rouza pakor meçire cúma dito. Subhanallah. Ó Rosul, aijja añí nize agi goi, one bair gorí do. Ya Rosulallah, añí onor rouzat agi goi, one ar deri no goijjo, onor át mubarek bair gorí do. Allar kosom gorí hoódde, Toki Usmani leikké de, Allar Rosule bóle zomin façi át bair gorí diba lage. Subhanallah. E bosór zedún Modina giyé bekkúne Allar Rosulor rouza mubarakottún át bair gorí di suba deikké, alhamdulillah. Tóile ekka ekka boro né beci boro? Ene no boro, boro ibá. E Sayyid Ahmad Kabir Refai rahmatullahi alaih eddin bóle bazarot zar, hoçé zar de? Añárar decór mazé rasta sára, me hañçi bai añça no foré ze? Hañçi bai, rud nai, rasta nai, ki bai añça foré? Rud bai añça foré, eçé hottú faní, eçé hottú faní, eçé hottú manúic air, eçé hottú manúic air. Eilla añára Ninu Bassattún, añára Fosim Fara accílam, añárar kobostánor mazé añára bekkún ki foitto zaitam? Juma foitto zaitam. Tóile ibá hañçi accíl, rud no accíl. Eilla hañçi mone goró. Sayyid Ahmad Kabir Refai rahmatullahi alaih bazarot zar, zadde uggúa bóle gura mikká hañçi bai hañçi zar. Hañçi bai hañçi zadde zaite zaite hoddúr giyé, oçá hottú kuñir uggúa air. Ki air de? Kuñir uggúa air. Kuñir ibá yó tíya giyói, Sayyid Ahmad Kabir Refai rahmatullahi alaih tíya giyói. Kuñir yó no lamer fanit, ibá yó no lamer. Honnái no lamer ze? Ibá yó no lorer ikká, ibá yó no lorer. Duní zon tiyari. Duní zon lami no zai no farer fúañti. Ezzon ezzon ki gorí za forer? Lami za forer. Eto not. Sayyid Ahmad Kabir Refai rahmatullahi alaih kuñirore bóle, "Sai de ó kuñir, tui ekká lamsa na sai bóli ói." Kuñiror zettót mazé lamito óiye, Allah Rabbul Alamin kuñiror bóle zuban kúli diyé, kuñir dú sóitar mazé nizor nize Allar woli dabi gorór, Allar woli ólor cán no, nizor nize dhoóñr kualai, nize fuana baiñdi, Allar mohlukore lamonnan, Allar woli ólor cán no. Tuñí nizore nize Allar woli dabi gorór, tuñí no lami añáre kiyá lamito hoór, eilla hotá ari. En hoiyér añár muhtaram buzurg dustó, Sayyid Ahmad Kabir bái rahmatullahi alai, kuñiror dú kuñir, nizore nize dhoóñr buzidde no, nizore nize barik buzidde no. Añí tore lamito hoidde kiyólla hoói faronne, tottú nomás fora no foré, tottú pak napak basa no foré, attú nomás fora foré, ga pak raká foré, hoor pak raká foré. Añí zodi lamidde óile, añár hoor napak ói zaibói, ga napak ói zaibói, etolla ó kuñir tui ek kalam sana. En hoiyér añár muhtaram buzurg dustó, kitab or mazé lekédde, kuñire bóle juab dedde, ó Sayyid Ahmad Kabir, añí zodi lamidde óile, tuáñr hoor napak no óibo, ga napak no óibo, mogor tuáñr ontor ziyán asé yían napak ói zaibói, hoor napak óile pak goranor rasta asé, ga napak óile pak gora za, ontor zodi napak ói de pak gora no za. Añár muhtaram buzurg dustó, e hotá hoónor fuáñti fuáñti Sayyid Ahmad Kabire hoódde, ó kuñir, tui añáre boro sobok dil, thík asé, tui no lamis, añí ekká lami zai, subhanallah. E hastiri mitai diyé de, aziya dami boinna no zabe de. Añár muhtaram buzurg dustó, ó feresta íba hoódde, ó hatta aklimor badcá, tuáñrttú zodi dami boinna mone hoó, apne hasti ko mita do, hastiri mitai diya foribo, tuáñr ananiyotore torok gora foribo, tuáñr duniyabi cabacire, duniyabi ayacire cúri dibolla foribo, toi Allare loot faiba, subhanallah. En hoi beinna fozoror mazé no ki? Ibá zodi salor uore kina fadde óile, húnna fadde óile, añí yó eçé bacáir bisánar mazé goijjai goijjai táile Allare loot no faiyum, subhanallah. Zedún Allar woli duniyaittú giyé só, ó báiyain, cúde nomás no, raite rait bor tahajjudot guzari fele, subhanallah. Fodiya madrasar mazé dekí de, uggúa Háfez sáb huzur bóli, Ahmadullah sáb, añára foridde thaimot Kúl Ziyar hodiya, Kúl Ziyar láñça foitto. Ó Allah, ene bura añçi no fare. Raite rait bor mosjidor mazé Allah Allah gora, subhanallah. Añára fañs wokto nomás fori no fari de. Aziya fura Romzan aiyér de, eçé hodún nomás no foriba, kual fura ola asó de. 11 mac de nomás no fori de no fori, mosjidot no zai, e rahamotor mac aiyér de, yiánor mazé foijjonto mosjid no golibo de, en eçé somazor mazé asé né nai ze? Asé, añár muhtaram buzurg dustó, e hotá buzile bade tuáñr kualor mazé de boijje de ar kissú no. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Tóile añár muhtaram buzurg dustó, e hafta aklimor badcá Ibrahim Adham rahmatullah alai biyane fozor óiye ar uzirore dhaki aste gori ofisor sabi gosai di honikkare no hoi bóle, eddurór mazé gaththí uggúa bani neeli giyói de hoi uddo no fare, subhanallah. 6 mac fore, ho mac fore ze? Uzire hoódde, ó uzir nazir ól, badcá beci bála manúic accíl, beci gom manúic accíl. Aziya 6 mac foijjonto azi giyói de, añára ekkána gorí tuwai ken no sailam, añára bekkún aziya ekká badcáre tuwaibálla neeliya. En hoi bekkúne tuwaibálla neille de, cóore Bolok hoiyóre ekkán cóor asé, yíanor doriyar hañsar mazé bóle, hoor gat dille 6 mac foijjonto fári giyói de, fúci uggúa loiyóre de asé ki gorér? Hoor gat mazé no kúliyóre ki gorér? Cíyar. Añár maiyafuainde mana goré, añár ma tará mana goitté, ó fut, gat mazé ki sílai no fare? Hoor sílai mila hodin mana goitté, óine mamu? Ibá ede asé hoçé sílar? Gat mazé sílar. Badcá zer saádde ibá za saádde ibá foolor dhoilla lager. Badcá óine zai saádde sega suror loi foolor dhoilla ói giyói. Honnúa dode? Ibrahim Adham rahmatullahi alai. Uzir hoódde, badcá sáb, añí tuáñre beci giyani manúic buli tháijjilam, tuáñre beci dami manúic buli tháijjilam. Saidde tuáñttún bare bekuf e tibir mazé kiyó nai. Ibáye hoódde añáre bekuf keéngorí buzíle en nohói, zubane juab nodi, ú ki, fúcila dewa, fúciba bóle doriyat mela maijjé, subhanallah. ترک کردہ ملک ہفت اقلیم را، می‌زند بر دلق سوزن چو گدا. عشق نیش ہے گدائی کو بکو، عشق آمد لاابالی فاتقوا۔ میزان زر ہر لب ہر، میزان بر سوزن بر ہر لب ماہی، مرزن بر ہر لب ہر ماہی۔ Mor muhtaram buzurg dustó, uzir dó bacá sáb, zeçé bisánar obab nai, gáthor obab nai, bed bisánar obab nai, securityr obab nai, illa ekká cántir zagare torok gorí, ترک کردہ ملک ہفت اقلیم را، می‌زند بر دل که سوزن شو گدا۔ Aziya illa ekká cántir zaga bad di, aziya tuñí eçé de asé fokir gorí, godagiri, illa foirgiri goródde, tuáñttún bare bekuf de pitibit kiyó nai falla. En hoiyér ar bóle, ú fúccilar de fúcca, doriyan mela maijjé, subhanallah. Ettór mazé mela maijjé, mela mari baade, bacá dó doriyat asódde mohluk, añí mela maijjí de fúcca aní do na. Ar fúcca ekká ki gorí do? Aní do. En hoibar fúañti fúañti cáyer formadde, سوزن زر بر لب ہر ماہی۔ Ó musolmanor jomaat ól, fottí uggúa bóle masor galot, uggúa uggúa cúnar fúc loi, doriyar hañsat táigiyé goi, subhanallah. Bacá hoódde cúnar fúc no lar, ar fitolor fúc aní de. Ar uggúa zaiyóre fitolor fúc aní, engori fanir uottún thúttan tuli de, subhanallah. Bacá dó uzir, hókumot yián bála né uán bála ó sai? من له المولى فله الكل. Zibá Allalla ói zaiboi goi, fura duniyai tuáñlla gorí dibo, subhanallah. Fura duniyai Alla gorí dibo ze. Añárálla gorí dibo, subhanallah. Aziya añára Allalla no ói de tálla, aziya añárattún de asé duniyair foót dóra foredde. Asóle banaiyé de duniya añárálla né kafer ólolla? Añárálla banaiyé de Allaye, asman banaiyé de añárálla, zomin banaiyé de añárálla, doriya banaiyé de añárálla, faár banaiyé de añárálla, batac banaiyé de añárálla, bekkín añárálla banaiyé. Añára Allalla no ói de tálla, aziya añárattú inor muhtáj ówa foijjé de. Mor muhtaram buzurg dustó, e hafta aklimor badcá Ibrahim Adham rahmatullahi alai, cómot lamba ói zargói, e Ibrahim Adham rahmatullahi alai Baitullattún bóle Baitul Mukaddasor mazé ebadot goríbar lagi. Hoçé ze? Zaibar cómot mazé hodún házur loi giyé. Ki loi giyé ze? Házur, házur. Házuror dana loi, házur ire kurma loi giyé. Zaibar cómot mazé bóle, e kurma loi zai Baitul Mukaddasot zai ebadot gorér, raitta zettór mazé fuañittar nomaz forér, feresta hodún bóle zaiyóre hoódde, ó feresta bái, eçé to manúic no táke, aziya nomaz foredde íba hon no zai. Ibrahimor Adhamor han loi, añárar han loi bec hom, añárar hanor mazé ganor speed asé, añárar sugor mazé illa de asé nas ganor speed asé. Ibrahim Adhamor hanor mazé, hanor mazé imani power, sugor mazé imani power, subhanallah. Feresta hoódde hotá iín hone fúner? Ibrahim Adhame fúner. Añára no ká fúnir, añárar hanín nafang ói giyói, gan fúnte fúnte. En maiyafua morotfua asé né, gan no fúnir de? Ó musolmanor jomaat ól, Romzan aiccé, Allar waste mobailore ek mac aní ziyól do, gunáttun basi faribá. Zodi gunáttun no basó de óile, Allar kosom gorí edde ruza, من لم يدع قول الزور. Rosule formadde, ruza rakí baade gunáttun basi no farar, kessú no óiba. Ruza uwaiccá táikko de yían baade kessú no faiba. Etollá ruza rakón nan beci bála no, ruza rakíba thík asé, main dorhar óiye de ruza íbare hefazot gorí fara foribó, control gorí fara foribó. Toi ruzar suwab faiyum de, Allar nobi hoódde, وأنا أجزى به، وفي رواية وأنا أجزي به. Añí Allah nize kudurotir áte ruzar bodola diyum, añí Allah nize bazi ói zaiyum, subhanallah. Zodi ruza rakí baade haramottú gunáttú baccí de óile. Zodi ruza rakí baade yó sukor gunáttun basi no fari, zenar gunáttun basi no fari, hanor gunáttun basi no fari, gibotor gunáttun basi no fari, Rosule formadde, من لم يدع قول الزور فليس لله حاجة, hono dorhar nai tor illa ruzar. Etollá main ruza rakíyum, incállah fariyum de no? Ruza rakíyum thík asé, mogor zeto kisimor naformani guná, sukor guná, hanor guná, gibotor guná, basi faijjum né incállah? Haramottú basim, ek nombor kiyottú basim? Haram. E haramor hotá. Ibrahim Adham ebadot gorír, feresta goi, "Ó dó bái feresta, Ibrahimor Adhamor ebadot Allah foijjonto foóñsito, aziya hoddin ódde Ibrahim Adhamor ebadot bon ói giyói." En hoiyóre ar ezzone hoódde, hoódde íbar ebadot bon no ói, har ebadot bon óibo? Íba háram hái zodi ebadot goródde óile Allah íbar ebadot kobul goríbo né? En hoói feresta hoçé giyói bóli. Ibrahim Adham rahmatullah alaih hoódde, ó Allah, hái hái ki goillám? Aziya de asé, ó házur loibar cómot de feçai loiyé de, hodún ki loiyé de? Házur bóle kini loiyé de re, meçir mazé duwá foijja faiyé. Uún hoódde añár mafottú fori giyé de né, en hoiyé de no hoçé loiyé de. Bórile hodún manúic dahá za de, bazaror mazé besoiya no de, hoódde ar hodún desá na, ar hodún desá na. Besoiya tuáñre diyé no uún, uún to tuáñlla háram óiye. Tui 1 kezi loiyó, tui hodún íbar narazigi, íbar razamondi sára loiyó de óile tuáñlla to bekkún háram óigiyoi. Cúde súaror gusto háram no, cúde tablet háram de no. Aññí zodi besa kinar mazé durniti gorí de óile, besa kinar mazé duplicate gorí de óile, Allah clear háram. Aijja éilla foicá loi zodi aññí nize ruza rakí de óile, éilla foicá loi zodi mosjidot iftari di de óile, Allar kosom, suafor hañsot no faiba. Etolla Allar nobi formadde, "إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا." Ó musolmanor jomaat ól, Allah ruza kobul goríbo, kobul goríbo, thík asé. Zodi hálal háiye de óile, háram hái ruza raikké de óile, háram hái iftari goijjé de óile, لا يقبل. Allah ki no goríbo ze? Kobul no goríbo. Ibrahim Adham rahmatullah alaih hoódde ebadot bazi fore goijjum né, age ebadot zodi gorír, kobul no óile ar gorí laf asé né? Gorá foredde Allare ki goríballa? Razi goríballa. Ebadot gorídde, ebadot ín zodi kobul no, éilla ebadot loi Allah foijjonto no foóñsiyum, age hái dun ki gorá foribó? Baitul Mukaddasottú áñçi áñçi abbar Mokka Córif aigiyói. Mokka Córif aái saádde ze duanottú bóle házur óiye, házur duanor mazé bura manúic nái, uggúa juan fua boi roiyé. Uggúa ki fua boi roiyé de? Fua íbattú fusár lodde, "Hutú, yián folana Abdullar duan accíl de no né?" Hoódde, "Toi íba hoçé?" Hoódde, "Íba mara giyé." Íba ki giyé? En hoiyéra bóle manúic íba. Ibrahim Adham rahmatullah alaih zar zar hañder, hañder ar fusár lodde, "Ó sasa, one engorí ki hañdor?" Fua íba hoódde, "Ó sasa, hañda no foribó. Keén óiye de añáre hoó na, íba añár baf accíl." Íba añár ki? Baf. Ibrahim Adham hoódde, "Ó futu, aññí tor babottú yar hom mac age duwá házur loilam, añár bóli thári, uún de asé saidda no, etolla uún uzibálla, foticód dibálla, inor bodola dibálla aiccí, yá aññí keéngorí fariyum hoó sai." Fua íba hoódde, "Ó sasa, thík asé, añár baf moronor baade añára miras borat goitté goitté duanor mazé házur accíl de, házur edde borat gorí félai, añára dui bái así, añár bak aññí maf gorí dilam, kintu añár bái eggúa asé de yar 350 mail dure, onottú zodi maf goráito mone hoó, éçe zaiba maf gorá foribó." Subhanallah. Éçe zai ki gorá foribó? Ibrahim Adhame 350 mail no, 3500 mail hoilé za foribó. Kiyá? Íba zodi feçot tákde óile, nomaz foille nomaz kobul no goríbo, ruza rakíle ruza kobul no goríbo, dua goille dua kobul no goríbo, sodka goille sodka kobul no goríbo. Age zor afi íba feçottún bair gorá foribó. En hoi 350 mail zai, íba bóle uzi, abbar Baitul Mukaddas ai zettór mazé nomaz forir, ó feresta ókkole hoódde, íba Ibrahim Adham, zibar ebadot bon ói giyói goi, Allah íbar ebadot kobul keén gorér? Ar zara hoódde, bái, kiyólla hoi farone, ze haram hoónor zoriya Allah íbar ebadot bon gorí felail, haram ín maf gorí felaiyé de tolla, Allah loi íba loi zekkán partisan accíl, Allah loi zekkán íbar loi háyal accíl, Allah yián tuli felaiyé, íba subhanallah hoite deri, Allah foijjonto foóñser goi, subhanallah. Etolla ó mor musolmanor jomaat, Romzanor ruza rakíyum.